Buenas tardes amigos, amigas, familiares que miran nuestro video. Estamos preparando un arroz. Aquí le eché el chile pimiento, apio y licué un tomate. Vamos a asar un poquito carne, costilla de res. Mi niño apenas se fue a la tienda a comprarlo. Tengo aquí en este lado mi frijolito que nunca falta en mi platillo. Ustedes saben que cocino frijol afuera. Mire, así se miran nuestros frijolitos. Delicioso, delicioso, delicioso. Así está quedando la costilla que mi niño fue a comprar. Aquí lo estoy asando ya. Mire cómo está quedando. Puse el sazón, un limón, un jugo de naranja y unos sazones de carne asada. Mire, está quedando bien delicioso. Estamos asando con leña aquí afuera porque el clima está bien delicioso. No está ni frío ni caliente. Está bueno para andar aquí. Bendición a todos.